Pengen lu kata besi. Eh, ini rombongan pada mau kemana ya lewatin rumah juragan gue, ente kalau berpermisi. Bisa belebet-belebet dah gue dah. Abang pada sini girang apa? Lu girang, malah lu peyang lu girang, lu nggak lihat lu ngapain? Bang, sebelumnya maafin saya Bewan Ahmad Yusuf. Kalau sekiranya kedatangan saya kurang enak dari abang-abang semuanya. Tapi sebelum itu kami perkenalkan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya di Kramat Jati. Ini hari Wan Yusuf datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Abang-abang bilang, di sini kalau masalah terima masalah gampang. Tapi gue belum tahu apa maksud dan tujuannya. Maksud abang Eh bang, bagaimana? kalau makan buah kenari, jangan abang telan sama biji-bijinya. Yap. Kalau abang sama Wan Yusuf emang niat udah datang kemari, nih orang-orang sini pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Wan Yusuf datang kemari. Lah, gua agak tahu dia mau ceramah di musola gua. Wan, Kep hai. Bekhair, Wan. Lah, ada dikit ngerti. Lah, 3 bulan gua di Mekah. Oh, abang berguru. Gua ngomong banyak. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri? Iya. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya lantaran pewulan Wan Yusuf saya anterin datang kemari. Apa lu kata? Lantaran wulan. Empo Wulan. Iya. Bang, di sini namanya Wulan banyak. Iya. Lu di belakang lagi nyangin jengkel namanya Wulan. Ini Wulan anaknya siapa? Yang jelas anaknya Bapak Mansur. Apaan lu bilang? Yang jelas anaknya Bapak Mansur. Anaknya Bapak Mansur? Iya. Lah, itu mah anak juragan gua. Iya. Eh, Bang Wan Yusuf. Bang jangan Wan Yusuf. seneng dulu, jangan ketawa dulu. Udah ya ketawanya imut banget. Eh bang, kagak salah abang beli lemari. Tapi sayang rusak ya daun pintunya. Nah, terus? Kagak salah abang merombongan dan dia datang kemari. Nih Wulan, udah gue yang punya. Wah. Lah, kagak gampang dapetin mantan gua. Bukan mantan gua. Bang, kagak ngerti. Apaan abang bilang? Mantan gua Wulan, abang pulang lagi. Jadi maksud abang pewulan ada yang punya? Udah ada yang punya. Wan Yusuf bagaimana, Wan? Apa kita bisa tambah harmale? Bang, kalau abang kata abang bilang tanam hari-hari kagak ada lagunya di buru kita gantiin. Eh, biar kata itu pewulan ada yang punya. Kalau Yusuf Harman siapa yang bisa halangin? Oh, jadi tetap mau masuk juga ke dalam. Jadi abang mau berkeras? Iya. Bang, mendingan abang pergi ke Cikini dan tampir juga abang pergi ke Senayan. Nah, terus? Mendingan abang angkat kaki dari sini pada hajatnya kesampaian. Maksud abang saya suruh angkat kaki. Abang angkat kaki lagi, gue usir sana. Nih gua angkat kaki. Lah, emangnya lu gue setrap? Lu jangan bercanda di sini. Lah, maksud Lu pulang lagi. Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan, apalagi ke Cikini kalau saya mampirnya di Kampung Rambutan? Nah. Saya ame Wan Yusuf, ame rombongan kagak bakal angkat kaki dari kampung sini sebelum niat Wan Yusuf jadi kenyataan. Nah, Oh, jadi masih bobok keras juga. Lah iya. Wah, jadi dingin gua nih. Ayolah. Bagaimana? Asal abang tahu aja. Yap. Ikan betutu mati ditusuk. Dalam kuali abang kudu masaknya. Ya. Dan ini namanya palang pintu nggak ngizinin abang masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Kalau begitu apaan bang syaratnya? Jadi abang pengen tahu persyaratannya. Yap, saya pegang Jik. Kepiting japit kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Ya. Eh bang, pasang kuping abang terang-terang. Nih ada penjago jago gue sini satu persatu. Buktiin kalau begitu. Nah, lu tunjukin dah yang mana orangnya. Dia lu turun. Lu tunjukin kemaluan lu. Jangan. Wah, kemaluan gue bengkok. Bang, Senayan jalannya lurus pukul tong tong. Ayo cerme. Ya. Permisi, saya mau jalan jurus, tepuk tangan dong biar pada rame. Ya. Cukup, astale sakit. Nah, Yang empuk ya tahu. Nah, maksud abang berkelahi syaratnya? Berkelahi kalau lu takut lu pulang lagi sana. Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa saya yang bakal beli. Cakep. Bintang sawan awan saya hitungin beribu satu. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, centeng-centeng Bang Yusuf yang bakal ngadepin abang satu persatu. Coba aku pengen lihat. Nih. Bang, kalau lu mau tahu dalam rawe, kalau lu kurang tahu tali samanan. Bang, kalau lu mau tahu yang namanya jaware, nih gue buka sedikit permainan. Ayo lah. Sakit. Awas, makanya awas. Cukup. Lalu pada nyontek. Habis ini iya. Bagaimana, Pak? Hah? Bagaimana apanya? Ya bagaimana? Silakan dah, mendingan masuk. Juragan saya bilang. Man masak-masuk aja dikira dapur kali. Nah, ayo dah kalau begitu. Mana? Ya, Michael Jackson melawan gua. Menjoget. Bang, balik. Balik. Udah rapi-rapi gini udah jauh-jauh lu suruh balik. Lu gampar gue tak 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 gua tangkis. Wah iya. Eh, tak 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 kok gua tangkis tuh. Sakit gua. Tonton gua. Apa nyari? Nah dulu pengantin cengar-cengir doang kayak ngerti aja kita ngomong. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah apaan? Belum sah monyong. Hei, buaya di dalam kali terbawa arus bakal terpental. Hah? Ini hari gua kagak ngerti, kagak peduli. Resepsi pernikahan mesti kudu batal. Buset, mau dibatalin. Ya iyalah. Bang, tak boton mati di lapak, tangan ngejurus, kaki ngedupak. Maksudnya gimana? Gua ngomong depan gua jangan asal ngejeplak. Hampa. Ngomong apa yang gregetan gue nih? Dikit lagi stroke ringan nih gue nih. Hei, goreng emping enak yang garing, udah matang taruh di atas piring. Maksud lu? Hei, punya bacot jangan nyaring-nyaring, ntar batang leher gue bikin suling. Oh, gitu. Iya. Eh bang, Mana? jalan-jalan ke Sutibara, naik metro mini disangke maling. Ini hari baju lu boleh, baju jawara. Eh, semalam gue tuh pakai rok mini sama legging. Hei, ini hari gak usah lama-lama. Celana hitam tempel koyok, berantem yuk. Bis. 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 Toleh, gua pasang. Bis. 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 Tangannya licin banget. Beneran bang, sampai berasa. Enak kali ya, empuk. Apaan asin begitu? Lu kebangetan lu, saya Jamil belum keluar udah menyosor aja. Ayo ulang terusin. Bes, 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 ah, bes, bes, ah. bes, bes, Ah, bes, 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 ah, bes. Ah. Bes, ah, bes, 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 bes. Ah. Ayo lu, unyung-unyung. Eh, apa nih? Hei, bes, bes. Ah, lu beneran lu kenanya monyong. Udah digampar iya, kepukul iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah doang. Bah, lu lenteng. Tenang, lu tuh boxing. Ah, Bes, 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 bes. Allah Akbar. Hampir aja kena. Bes, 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 bes. Gua pikir lu laki jenggotan doang lu. Lu kalah. Kalah, Bang. Tadi lu jatuh. Jatuh. Goblok. Bang, lu kebangetan lu. Gua kan anak lu. Gua durhaka lu jadi bapak lu. Anak gua kagak ada yang gondrong. Hei, lu tadi kalah. Kalah. Lu jatuh. Jatuh. Goblok. Adiknya Yusuf, Bang. Ini adiknya Wan Yusuf. Kelamaan di Roblong. Pantas beli pare harganya 1000. Ah. Itu pare beli di Hongkong. Begitu. Lu jawara, muka lu pada berbulu. Ah. Lu jawara pesung gokong. Lu kata gue segongkong. Iya. Emang enak pergi ke Hong Kong. Jangan lupa beli kue pai. Nah. Lu kata kue ke segongkong. Lu kayak pakai. banget hidungnya. Ya Allah itu gigi, masya Allah. Ya, itu mulut. Asal abang tahu, beli tari di pasar Krukut, Begitu. burung perkutut di pohon buni. Terus? Terus terang, gua berantem sama siapa aja gak pernah takut. Ah. Yang gua tahu cuma sama security. Ya, Bang. Iya. Ngapa lu? Begitu. Bang, tai lalat warnanya hitam deket mata jelas kelihatan. Wih, cakep. Buat punya silat bukan buat berantem, punya silat buat jaga kehormatan. Ya salah. Bang terpaksa jual, gua suruh beli. Gua suruh beli. Lu jawara apa sales? Sales. Kalau ngomong sembarangan ya anak. Ah, Mat hitam beli alpukat. Begitu. Beli permen dibayar 1000. Terus? Lu belum berantem, muka lu udah pucat banget. Ah. Pulang dulu sono. Kenapa? Nenek sama lu. Ya. Nah, mau pantun lagi. Iya. Ketemu abang beli sekuteng. Nah. Ada keredok di atas beduk. Ini cakep. Abang jangan sok ganteng. Nah. Muka abang kayak godok guduk. Balas, Wan. Balas. Gimana caranya? Fulus tambahin fulus. Lu ngatain gua apa tadi? Apaan tadi? Bodok-bodok. Sembarangan lu jadi orang lu. Lagi di sekolah itu punya mulut. Bang, 02 ada Prabowo, 01 ada Jokowi. Habis pemilu. Di sini lu jangan merasa jago, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Kita coba deh. Tes, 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 tes. Allahu Akbar. Pegang Ji, biar pantas lu. Pegang aja, pegang. Ses, ah, ah, ah. Ses, ses, tes, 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 tes. Buset, hati-hati, Ji. Tes, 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 tes. Tes, ah, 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 ah. Bukan kemarin-kemarin. Ini hari gua berantem beneran. Taruh, nggak apa-apa, pegang. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ses, tes, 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 tes. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Yes. Nggak apa-apa. Yes. Itu kemarin bukan situ. Lu dari gua. Set. Set. Wes. Tusuk. Tusuk. Berantemnya berisik banget kayak kucing kawin. Lu nyari duit susah juga. Nah, kasih masuk dah bang, udah 2-0 menang. Dia boleh jatuh, gue ntar dulu. Hah? Gue ntar dulu. Abang mau ngapain? Mau bawa balik lagi rombongan lu gue kata. Lah, gua tahu juga kagak rumah Yusuf. Iya, sama gue juga nggak tahu ya. Bang, gini bang, ini hari penentuan bang. Iya, Bang. Kalau sampai saya kalah bang, saya balik bang ke Yaman. Nah, abang orang Lu masih bekeras juga. Mau kemarin gua juga bingung. Lu mati dulu apa langsung lu klaim nih hari? Iya. Bapak Adi. Lu jangan mau kalah. Lagunya bisa sabar. Yang gimana? Banget lu. Kaget tuh lagu-lagu judulnya apa? Nisa Aban. Oh ini sahabat. Sabar. Lu masih mau masuk ke dalam juga. Kan saya bilang sebelum Wan Yusuf juragan saya masuk ke dalam kagak bakalan saya mau pulang. Masih bekeras juga. Iya. Lu mau mantu lu apa langsung beklaim Ini ya? hari mantu jadi bekelai jadi ngaji jadi. Woi. Cakep nih. Iya. Ebang serabu takar rumput sejajar batang kelor. Berapa banyak lu pakai sambut di sini, pipi lu tontor. Waduh, bang tenggulali gule beko ambil kerak di selip peti. Maksudnya apa? Di depan gua lu jadi petata petete beras jago beras sedikit gua masukin peti. Nah, Buset, Nyari galak jangan lama-lama juga dah. lu ya. Heeh. Ebang jampang si jago dulu kumis melintang dari bulu. Iya. Lu jadi jago nggak tau malu, di mana warung lu ngutang mulu. Wah, dia bawa-bawa kartu dong. Bang, silaturahmi bukan hanya lebaran kalau perlu dengan kesadaran. Maksudnya? Nih hari kalau menang bukan jadi ukuran, yang penting kita jalin persaudaraan. Buset, dengan dari tadi Aja. aja. Lu ngapain lu berantem kok tadi salaman juga? Lu pengen bagus aja, Rik. Buset. Jawara yang narsis di doang nih. Cakep lah. Apalagi ya enggak. Sayang kalau gue jadi aduh. Awas. Yes! Yes! Kucing, yes! Bolak baru nih. Bangun. Bangun gimana diinjak? Oh iya. Jangan diinjek kan, Bang. Buset, gue udah kecek kayak maling TV. Nah, jangan lama. Jadi bagaimana abang-abang semuanya udah pada jatuh? Nah. Apa sekiranya Wan Yusuf udah boleh masuk? Oh, ntar dulu, Bang. Apa lagi? Itu baru syarat pertama. Masih ada syarat keduanya. Apa lagi? Apa pengen tahu syarat keduanya? Iya pengen tahu. Potong kayu pakai gergaji. Gergajinya kudu ditajemin. Nah terus? Kalau pengen tahu nih anak kampung sini dari dulu pintar mengaji. Nah, Lagu si kayaknya. Nih orang-orang sini pengen dengerin. lah kalau masalah ngaji mah Wan Yusuf mah dari Yaman kagak usah diraguin lagi. Gua nggak ngeraguin, gua pasti tahu dah. Iya. Wah, 5 hari di dalam masjid tinggi keluar-keluar. Bocah, Ini apa? Lu lihat dulu backgroundnya 5 hari dalam masjid dia nggak keluar-keluar. Udah pasti dia mau tahajud, ngaji baca Quran. Wah, dikunciin sama marbot. Marbotnya aja. Berani mah gua mah kagak berani. Abang suka mancing-mancing nunggu ketan jadi uli-ulinya kudu ditapin. Nih bertahun-tahun nih anak sini udah lama pintar ngaji, ini lagu sikenya sedikit tolong abang dengerin. Wani langsung Wan. Dia ngomong udah ngaji. حبيبي سلام عليك يا حبيبي أحمد يا حبيبي حبيبي سلام عليك يا رسول الله. Nah, jadi bagaimana Bang? Silat ngaji semua syarat saya udah turutin. Apa sekiranya Wan Yusuf udah boleh masuk? Apa ada lagi syarat yang ketiganya? Cukup dah bang. Masalah silat abang jago, masalah ngaji pun abang bisa. Aneh sama sekeluarga bisa bilang bang, mangga bukan sebarang mangga, ibu aku ini ya dialap-alapin. Iya. Saya bangga bukan sebarang mangga. Jalan menantu yang kayak Wan Yusuf yang kita harap-harapin. Ahlan wasalan buat abang Ahlan, Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.